Pahīnā bhātavā hetuke dhamme patiṭṭhāsi vā, dassanena na pahīnā bhātavā hetuko dhammo uppajjati nahetupaccayā. Uddissa sāgate khandhi patiṭṭhā uddissa sāgato moho. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetukaṃ dhammaṃ patiṭṭhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetukaṃ ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhā dveyo khandhā. Cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ dvikhandhe ahetukaṃ paṭisandhikkhaṇe. Khandhe patiṭṭhā vatthu, vatthu patiṭṭhā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhā. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasanthānaṃ. Dassanena bhātavā hetukaṃ dhammaṃ patiṭṭhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Dassanena bhātavā hetuke khandhe patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvanāya bhātavā hetukaṃ dhammaṃ patiṭṭhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Bhāvanāya bhātavā hetuke khandhe patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetukaṃ dhammaṃ patiṭṭhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuke khandhe patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuke khandhe patiṭṭhā sattha rūpaṃ. Khandhe patiṭṭhā vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ asaññasanthānaṃ. Dassanena bhātavā hetukassa neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetukassa dhammaṃ patiṭṭhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Dassanena bhātavā hetuke khandhe cha mahābhūte ca patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohe ca patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvanāya bhātavā hetukassa neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetukassa dhammaṃ patiṭṭhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Bhāvanāya bhātavā hetuke khandhe ca mahābhūte ca patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca patiṭṭhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātavā hetukaṃ dhammaṃ patiṭṭhā neva dassanena na bhāvanāya bhātavā hetuko dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Na anantarapaccayā na samanantarapaccayā. Na aññamaññapaccayā na upādittapaccayā. Dassanena pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Dassanena pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe dassanena pahātabba hetukā ekakkhaṇapaṭisaraṇā. Dassanena pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe visesatathāgate khaṇe disvā visesatathāgato moho. Dassanena pahātabba hetuke khaṇe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Dassanena pahātabba hetuko ca. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuko ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe visesatathāgate ekakkhaṇaṃ disvā tayo khaṇā moho ca dvikkhaṇe. Pavāṇāya pahātabba hetukā dhammā tīṇi. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetukā ekakkhaṇaṃ disvā tayo khaṇā dvikkhaṇaṃ. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuke khaṇe disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Visesatathāgataṃ uddissantathāgataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pittaṃ dakkhiṇe ācikkhacca sattānaṃ. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Dassanena pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe visesatathāgataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khaṇā. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Pavāṇāya pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe uddissantathāgataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khaṇā. Dassanena pahātabba hetuke ca neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuke ca dhammapaṭisaraṇā. Dassanena pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe visesatathāgataṃ ekakkhaṇe ca mohañca paṭicca tayo khaṇā. Dassanena pahātabba hetuke ca neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuke ca dhammapaṭisaraṇā. Neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Dassanena pahātabba hetuke khaṇe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchā tathāgate khaṇe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Pavāṇāya pahātabba hetuke ca neva dassanena na pavāṇāya pahātabba hetuke ca dhammapaṭisaraṇā. Pavāṇāya pahātabba hetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Dassanena pahātabba hetukā dhammapaṭisaraṇā. Dassanena pahātabba hetuko dhammo uppajjati na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā. Dassanena pahātabba hetukā Taṃ paṭicca taṇhena baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Taṇhena baddhamahetukī khandhe paṭicca taṇhena baddhamahetukā cetanā bhāvanāya baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Bhāvanāya baddhamahetukī khandhe paṭicca bhāvanāya baddhamahetukā cetanā neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukī khandhe paṭicca neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukā cetanā bāhirajjhattusamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca taṇhena baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Vicikicchā anāgataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā cetanā neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Uddissa anāgataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā cetanā taṇhena baddhamahetukañca neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukañca dhammaṃ paṭicca taṇhena baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Vicikicchā anāgate khandhe ca mohañca paṭicca sampayuttakā cetanā bhāvanāya baddhamahetukañca neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukañca dhammaṃ paṭicca bhāvanāya baddhamahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Uddissa anāgate khandhe ca mohañca paṭicca sampayuttakā cetanā taṇhena baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca taṇhena baddhamahetuko dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetuko dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Bāhiraṃ utusamuṭṭhānaṃ asañña saṭṭhānaṃ na indriyapaccayā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asañña saṭṭhānaṃ mahābhūte paṭicca rūpajīvitindriyaṃ na jhānapaccayā. Na maggapaccayā ahetukaṃ neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ asañña saṭṭhānaṃ na sampayuttapaccayā. Taṇhena baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca taṇhena baddhamahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe taṇhena baddhamahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā taṇhena baddhamahetukaṃ dhammaṃ paṭicca neva taṇhena na bhāvanāya baddhamahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Āropī vicikicchāsāgate gaṇhe pisāpanisāsagato moho. Taṇhāya mahātapahetukaṃ dhammapaṭicca. Taṇhāya mahātapahetuko ca neva taṇhāya na bhavaṇāya mahātapahetuko ca dhammā uppajjanti na vippayuttapaccayā. Arūpī vicikicchāsāgate ekaṃ khandhaṃ pisāsaṃyogena moho ca dvikhandhaṃ. Bhavaṇāya mahātapahetukaṃ dhammapaṭicca. Bhavaṇāya mahātapahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā arūpī bhavaṇāya tīṇi. Neva taṇhāya na bhavaṇāya mahātapahetukaṃ dhammapaṭicca. Neva taṇhāya na bhavaṇāya mahātapahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpī neva taṇhāya na bhavaṇāya mahātapahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ pisāsaṃyogena dvikhandhena paṭicca bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ vutthusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ. Neva taṇhāya na bhavaṇāya mahātapahetukaṃ dhammapaṭicca. Taṇhāya mahātapahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpī vicikicchāsāgataṃ mohaṃ paṭiccasampayuttakaṃ khandhaṃ. Neva taṇhāya na bhavaṇāya mahātapahetukaṃ dhammapaṭicca. Bhavaṇāya mahātapahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpī uddhaccasāgataṃ mohaṃ paṭiccasampayuttakaṃ khandhaṃ. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe pañca tadvipariyaṃ sadhāraṇā. Na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissaye pañca. Na purejāti tirattha na pacchājāti sadhāraṇā. Na āsevane satthārattha na kamme satthā na vipāke satthārattha na āhāre ekaṃ. Na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte pañca. Na vippayutte ekādaṭṭhā no natthidāya pañca no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca na tadvipariyaṃ sadhārattha na anantare pañca. Na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissaye pañca na purejāti tirattha. Na pacchājāti satthārattha na āsevane satthārattha na kamme satthā. Na vipāke satthārattha na sampayutte pañca na vippayutte ekādaṭṭhā no natthidāya pañca no vigate pañca. Na hetupaccayaṃ ārammaṇe tīṇi anantare tīṇi samanantare tīṇi sahajāte tīṇi. Aññamaññe nissaye upanissaye purejāte āsevane kamme tīṇi. Vipāke ekaṃ āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi magge dve sampayutte tīṇi. Vippayutte tīṇi atthidāya natthidāya vigate avigate tīṇi. Dassanena mahātapahetukaṃ dhammapaccayā. Dassanena mahātapahetuko dhammo uppajjati. uppajjati hetupaccayādīni. Bhāvanāya paṭhamahetukaṃ dhammapaccayādīni. Neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetukaṃ dhammapaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya ekaṃ vatthupaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetukā khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetukaṃ dhammapaccayā. Dassanena paṭhamahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā dassanena paṭhamahetukā khandhā vipassāsahagataṃ mohapaccayasamayojakā khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetukaṃ dhammapaccayā. Bhāvanāya paṭhamahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā bhāvanāya paṭhamahetukā khandhā uddhaccasahagataṃ mohapaccayasamayojakā khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetukaṃ dhammapaccayā. Dassanena paṭhamahetuko ca neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā dassanena paṭhamahetukā khandhā mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ mohapaccayasamayojakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetukaṃ dhammapaccayā. Bhāvanāya paṭhamahetuko ca neva dassanena na bhāvanāya paṭhamahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā bhāvanāya paṭhamahetukā khandhā mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagataṃ mohapaccayasamayojakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ.